Xa ngikhumbula kakuhle mna noAmos ashiyani kakhulu ngeminyaka. Noma wakho andikhumbuli engenye indoda. Ngabe khona omfihlela yona? Uba ngabe khona omfihlela yona ngicela kwazi into yenye nje. Ufanga uxela inyani, la mntana uSipho ndiyamthatha. Yebo, uyomthatha nanyani? Uba ngaba ikhona ongangixela mina ndiyazi ndiyamthatha. Xesha lonke ifamily yami ngicinga loo nto ngapha. Ngibona njengomuntu obsessed. Ngibona njengomuntu oligeza. Befuna ukuthi sigqirheni. Ukuthi ungagqirha befuna ukuthi asune isibhaxa. Ja ungalazi ngo. Zange utsho kanti bawabava. Njengomuntu enza igeza. Ifamily. Ndithetha ibo nathula ngoku xa ngena ndilivile futhi negama lam. Baleka ntona nesizothetha nawe nje. Awuthule bendiyazi uba awuthandi but yintoni yethu uba ibeke cace. Masizele ingxaki zakho noma sizidinga ingxaki zakho. Sithele. Izani. Chomrat. No man, you know what? I'm sorry for like the ANC guy before, like in the past few weeks. I'm so sorry about that. If you say in London. Yazi sithanda ukuthatha njengechomi. And wena xelela wonke umuntu. A secret. Bendizixelela ukuba like ngizawufanayo, but ke wena you messed everything up. What you mean? I'm sorry about it. Like, things I don't get to prove, but I'm sorry. Like, I really mean it. Nothing will do. Hello? Ma? Mama, ndilapha Oh, okay, yakungxaki. Man, stay. Uningilinde lapha phandle. Masiyange ngikho sisithunzela. Oh, okay. Chomi, bye-bye. Do you still have feelings enough for me? Ndiyabuza usenazo na feelings zami. Awuthanda kwangeke ndiyakuthanda. Lange ndatsho ngaphambi ba. Ndizokuthanda forever. Qha ke sizigqebe sathathwa zifamily zethu, family yami neyakho. Relationship yami nawe bengayazi. Kukho nomntana phakathi. Kodwa ke ezigqibo ezi sizimvalayo ke sikwazi ukubuyelana. Andinasibuyelana. Okay. Cela umbuzo beyi-1. Manithi ubundini. Ne? Unithe. Kokwenu wabuza ubukholiswe phi. Then ke ngoku uxoxe wena.
uthuke ke ngokokweni ubiza amagama ufanele into yonke lapha phandle uthi uhambelana namadoda. Unothandana? Ngasonthanda. Kodwa ke cela ubuzo abemi. Xa beno-found out ngale nto yam nawe, wacinga banganomsindo bamba-reacta njani? Banganomsindo. Babazonomsindo baphinde baxola igqithe yonke loo nto leyo bayiyamkele. And noma mzotsheka ukuba wena abetshatisa nomuntu ongamfoneli. So, bewena wena. Tena ngikhumbuleni. Bengicinga uba waphuma ebomini bami mos. No, ayikho ngoba ndaphuma ebomini bakho. Ngiyabona njani uthatha ibreak ngihlale nje kancinci. But ndiye ndakukhumbula ke qoma mensense ukubona. Ngikhumbuleni. Aqhama bawuzambona. Okay. That's nice. Ngiyithanda lona. Cela sihlale phansi. Ngithethe nawe. Mandla. Ndiyakuthanda uba I think nawe uyayibona laa nto ndiyakuthanda kakhulu futhi. And njengoba ndilapha nje bengenosuka phaa endlini kude ndiziya apha nje kuzibonakala siba ndiyakuthanda. Na ungabona mos nangoku besikade siyibamba into yethu wabe bekusithandana kumani. So nangoba bendihlala phaa endlini umane ngikhumbula memories zethu uba kube sonwabile bekunjani. So then I realize no ndiyakuthanda. So mandiyisini sokubona enye into ndiyakukhumbula ingase like ungabona senhliziyweni nami ngakuvulela ukubona siba ya ndiyakuthanda. So ndiyakuthanda. Okay. Yani kwaye nami ndiyakuthanda kakhulu futhi. Akekho umuntu ozathatha indawo yakho enhliziyweni yami. Hlala uziphethe ngayo ubuhle bakho. Ndiyandonelisa. Minqono yami kuba mina nawe sikhule ndawonye. Singavumeli izinto ezincane zingene phakathi kwethu. Ndiyakuthanda. Engaske yonke into endifunayo yenzeke ke yazi. Yeah, sure. Ngathethi noba yintoni mamela. Yakhumbula masibe sasixhityaniswe yini? Oh, please. Ndicela singayapho. I thought basiphethile kulona. Wazi uphinda sibuyele apho ndandikuxelele mos uba waye ndingazukwazi uyenza lona. Ngoku waye sibuyela kulona ndicela man ngicela singayapho. That's a topic for another day. Ngake wanzokwazi mandla anzokwazi. Noma mama pha endlini okoko xa shouta ndimnophathiswa. Soloko ethethe kuba ufuna umzukulwane. So nama nzazi noma ndifila apha. So weird. Oh. Uxolisa bengicinga ngo-Amos. Ungubani ngowena? Mina? NdinguZuzi. Oh, uyiletsha lika-Amos entsha? Entsha? Njani ba entsha? Ngeyiphi le ndalo uyaziyo wena? Akakuxeleli ne, ndim kaloku endala. Lizzy? Wazi negama lam? No, Seki wanthumela pictures zakho, so that's why ndikwazi. Oh, uthumela nee-pictures zam. Oh, Zuzu, right? Oh, ndicela ukubuza sifuna usithetha. Ngantoni kanene? Sothetha nje wethu, go together. Yazi mani ukujonga, ubonakala intombi right enesidima. But I understand ufuna ntoni emntwini onjengo-Amos. I mean like, yabona nam bendinyamezele into bendinyamezele u-Amos, but u-Amos yinto ongcolileyo, ngcolile laa mjita. Okokuqala uyalawula. Okwesibini
like uyasela xa beselayo uye namatsheri zininzi khona into zozinyamezela ngxolile laa mntu like akamind uba akubona uhethekile akamind. So njengongixelele zifuna nthini? Funa ndibekele wena? Uyazi loo nto sisomethi yam kaloku Amos. Ndiyabona uba kakuxelile. Bona uba attitude yakho le. Girl, Amos sinomntwana. Semaxhoseni ke umntana wam naye. Ebegqiba unyaka. Few months. And Amos umntanakhe unalaa bond nomntanakhe wenza yonke into uyamondla and Amos ebeyile nasekhaya wayobhatalela umntwana wakhe and uyamondla. Andifuni ukube ndixelela yonke into ngebirthday yakhe eyomntanam uba ibimenzele ntoni. So like ntombazana, it's all up to you ke uba uthini. Zuzi, thetha ntoni uqola? Why? Why ntoni? Ubuzongixelela nini izinto ezixelayo? Ubuzongixelela nini, Amos? Yazi besendizixelele beza kunikeza i-chance. Now this? Huh? Ndimi isibhanqa ne? I don't know what you're Amos, ndimi isibhanqa. talking Ndixela uba ndisisibhanqa, itsho ngoku. Ndimi isibhanqa ne? Yazi umntana bedinga ngumntana kodwa kwazi ukondla wakhe umntana awumthandi wena. Awumthandi. Susie, I love you. Andiyuze ne? Andiyuza. Yazi Khayiru, to be honest, i-relationship yethu ibi perfect, like ibintle. Ibiyinto ethandwayo ngabantu, like sonke inconywa nomnye umuntu enqwenela uba like neyakhe relationship ingasebenzi ngethu. Because like sonwabile, yabo, because besikhuphana, sidlala games, like si-understandane, yabo. Kona wayesoloko bring up i-past ndifuna sibuyelane kodwa usanojonga ngoba awufuna sibuyelane. Hayi anditsho uba masibuyelane but ke besendixelela like imini esimnandi asibotshelelwa and ke ngoku ne-good memories abo siye sibuye back, so ke yonke nje laa nto nje. Alright. Okay, anyway, let's talk about elephant in the room. Usabela udinga umuntu wethu, so bengicela sidede. Sonceda kanjani? Awunosipho ngulo muntu lingamfumaniyo. And naye ke ngoku lo noMpumelelo andimazi botshone ngaphi. Andiyazi uba ndingamcrazy okanye bacrazy ndibafumane phi. Andihlakaniphanga ngifani naye. Dom like andiyazi uba ndizothi xa ndikhangela ndikhangela phi. Hayi andiyazi. Phasho benza nje because fike simncedile Usabela. Because ebaxela uncede yena. Ungenzi like ngami, ungafanele like uncede nami because unosipho ndiyamfuna. Uzomthini? Ngicacela uba awundifuni manje. Uyandicapukela akho nto uyifunayo kum. Because ndimdala gqithi ngoku na-20 years for ndingathi ndingene kule ndoda ndiphinde ndingene kwenye. Into endiyifunayo mna yi-future erayithi. Ndibe nomyeni ozandithanda, ndizale, ndibe nefemeli erayithi. So mina ngingele ndithetha ndifuna. Ngingele ndithetha ndifuna bafuna abantwana. Andifuni family right. Ngifuna nami ndithetha ifuna. Uyazibonakalisa? Awuzibonakalisa akho nto uzibonakalisa ngayo manje. Akho nto uzibonakalisa ngayo. Yabona indlela endimhle ngayo.
Uyandibona uba ndimhle kanjani imali. Ndijonge yabona indlela endimile ngayo ndinjani. Amadoda kaphandle ayandifuna amadoda amandla aphandle. But mna ndicinga wena. But wena uyabona indlela ondenza ngayo njani. Even though before udibana nawe, isinola bengafuni bendifuni. Qha bendisacinga indoda endizoyifumana ndafumana wena. Gamapho. Uthi mandiyithini ngalona ngixelela yona, ayakufuna amadoda ndithini, wavuma efundini ngamadoda akho mos. Wavuma. Kwalo ngixelela yona mba ufuna ngamanye amadoda ungixela kabi mos. Kutheni uyenza ngawe ngokulento? Ndiyenza ngami ndithini, Ndithini ungayenzi ngami? Ngixelela bafuna ngamanye amadoda mos wena. Zama ungibonisa uba okay une backup plan. Yazi nini? Sifana. Ndishiya apha ndizohlala nilo season indoda ndihlala apha ngehlobo ndini. Uyandimosha mos wena. Ndithi ndizama ulungisa life wami wena undibuyisele emva. Man. Ngompilo life ulungisayo cause umosha wese. Ngompilo life ulungisayo. Qha le nto ndifuna yenzeke iza kwenzeka manje. Azi ukwenzeka lo thetha. Andikuxelela manje. Ndiyakuxelela in fact andikubuza. Iza kwenzeka lana ndifuna. Itheza ukwenzeka. Hlala phansi. Hlala phansi. Wena? Ngixele yona. Hayi wethu ndimqhathaqhathile namxele uba sinomntwana. You lied and told uba ngaba sinomntwana uyazi uba sinomntwana mazina nawe. Khawuyeka Amos ukuthetha ngale ntombazana man. Just think about us. There is no us, Lizzie. There is no us. Get that through your thick skull, man. Yes, Amos. Ndiyayazi into enosisebenzela. There's utata umdlwembe and abantu bayamncoma. Astrong amayeza wakhe. I think kumele simbonile. Wena ntona unjani? Unamayeza strong. I mean like lento yethu ingaba right. Just imagine mna nawe. Amos, ndifuna like sibe ngabantu abathandanayo. Nge-birthday yam undithengele i-present nami ngeyakho ndikuthengele i-present. Just imagine mna nawe sesihamba mntu wam. Siya kuma-fancy restaurants. Undithengele ii-flowers nge-Valentine's. I mean like ndifuna sibe la power couple enconywayo ngabantu Amos. Lizzie, you and I have broken up. I'm not getting back with you. Lizzie, ungimoshe izinto. Nami beseqalile wena ukungibelieve into bese right mina now and then you come and mess things up. Oh okay. Ndithi yeke into lamntwana still usathetha ngale nto lamntwana nangoku. Yazi intoni ndiyakubona uba awuyiva le katata umdlwembe. Okay sifine ndazaziyela ndizawuhamba ndedwa ke. Ndizawuya kuyo utata umdlwembe uzandinceda. Yabo le attitude yakho onayo towards mina izawuphela uzondithanda ngenkani. You know what I'm gonna do? Now, I'm just gonna go to the police station and then the protection order. Ayibo protection order. Ayidu yadlala protection order umjita. Dala nayibona lento yakho wena uyimofi wena. I don't believe I was like nyanga uzawuthatha ishwapha sakho uphume mntaka aba uye police station ufike pha vulela intombazana protection order. Umuncu wena like umjita kanjani ungumjita Amos itshoto osunayo. I wanna know. Don't anything to Amos ngiyacela mntu wami. Lizzie, usuka kumama. Amos ngiyacela. Lizzie, please do not touch me. Kanti ntona ufuna? Amos ngiyacela. Lizzie, kosuke man kum. I'm trying by all means but save your relationship yethu ngiyacela Amos ngiyacela Amos. Susie. Amos myeke Amos. Khawuyeke ihambe le nto
And then? Kwenzeka ntona? Oh, hayi wethu utshomi. It's nothing major, man. Ndenze nantoni na uba ndisindise i-relationship yam? Like bendirongo. Ayikho rongo mos le nto endiyenzile. Yazi ikhaya lethu ungandipenda inhloko undipenda ngalo like undidescribe inhloko undidescribe ngalo. It's fine, doesn't matter. But uNosipho yazi ubengumntana oclever, like ebeclever kakhulu. Like yonke into yakhe nje ibicwalile nje, into yakhe smooth, like ibe perfect, to be honest. Because kwangoyifika apha endlini ifike like wa khala ukuthetha wahamba kwasesikoleni phaa ekrish. Umisi wakhe bemthanda kakhulu because ukulungela umntana nempilo yakhe ikhawuleza nje wakufunda, because kwakupuzzles ube ngumuntu ogood ukudrowa ku-registration yonke nje into yakhe nje ibihamba kakuhle nje. So iyandixaka mfisa kwale into uba agxothwe umama. Inoba ngigxothwe ntoni? So lilongo ngichaze uba awunalwazi wayexothiwe. The only thing endicinga mhlawumbi ugxothiwe ukuba ndimane ndikhalaza phaa kumama uba like uNosipho this, uNosipho that, ubona yonke into yakhe nje. I think loo that ingathi axothwe. So xa ungazi nam ndingenalwazi tsho ukuthi ikho nto engaphaya, ikho nto engaphaya itsho ukuthi kumele ngesiphande ngabanzi inkulu into engaphaya. And kwaumama iyakunyanzela uba utshate naye. Yazi, I still think about la mina mfika uhlenda kamnandi pha. Ngifuna ukumncamisa ngala mina. I wanted to kiss you. Plan yami leyo. But andiziqala. Because I dance ke lona. Yavele yaphothakala qala zonke iplans zami. Uxokelani mani? Cause wena zange wandibamba, zange wandithini, zange wandincamisa. Le nto uyithethayo yayazi ngokuba ndiyitshere yakho. Andiqondi uyayazi loo nto. Yikho le nto ndiyibuzayo mfundini. So thini ungayazi uyitshere yami? Of course uyitshere yami ndiyayazi lona. Mandla, i-couple zenza ntoni? What do you mean bazenza ntoni i-couple? Ininzi into yenziwa zii-couple fundini. Ii-couple ziyahlala ndawonye, ziplan i-future, sincokole, kube mnandi. Mandla, i-couple zincamisana, i-couple zenza isex, kuyakhathilishwana mandla. But loo nto zange wayenza kum. Yazi, uyithethayo nyhani zandayenza loo nto. Eyona mntu uyenza uba ndingayenzi loo nto kwanguwe. Uqinile mani, womile, andikuva, uyabanda. Andiyazi uba zangena ngaphi, bangazama ungena ngapha kulungi. And enye into ustabhone wena. Funa kuviwe ngawo nentloko eqinileyo. Ndingawutsho wayixoka futhi. Ndixanga nto. Awutheni kumoto wenza first year. Ndaphanda ndafumaniseka akho ka-first year uyenzayo. Ya mandla ndaxoka. Ukuva kwakuthi ukuba ufunda eyunivesithi ndino-grade 9. Ndaqomba mandixoke because ndiwiki mos ndino-grade 9. Andiqondi ubuza ndifuna uthandane nam xa ndino-grade 9. Qonda uba benza kufuna ndithandane nawe. Ayikho mna le nto uyithethayo fundini. Ewe week xa uno-grade 9 andizuyibalekela le week xa uno-grade 9. But loo nto bengazuthatha uthando lwam. Bengazuthatha uthando lwam kuwe loo nto. Benza kuthanda still fundini. Hayi mandla, cela ukuxoka, please. Yiyeke loo nto leyo. Futhi sendifuna uhamba. Sendidikwe yonke le nto. Cela uhamba. Cela uhamba. Sibahamba.